Nggih, terima kasih. Asugra tiang, nggih. Akhirnya ngigel di luar negeri, di Ceko Maria. Kuala Lumpur belakang. Tapi ten kéngkén, yang penting iraga sareng sami selamat. Nggih, wénten sané mendaftar jagi makremasi. Paket murah hari ini. Hebat Calonarang. Uling parkirné bejoh. Medek, Pak. Uling-uling, oh, di warung Minang tutup. Kayang basi, Pak. Ané sisa bin dua. Begitu, muter, Pak, muter. Muter. Wih, joh, seken joh. Tapi astungkara, apapun situasinya, bagaimanapun keadaannya, semeton pencinta Calonarang tetap semangat untuk menyaksikan sesolahan malam ini. Nah, kalau yang orang di Bali jak becek, nyakep belus, nyakep kanti kembang, lato-lato né jak sing kéngkén. Karena seni itu kalah makejang. Ego dikalahkan oleh seni. Ini beraku kendel di Bali. Asal orang bumi Bali, asal waduh Calonarang, amongkén joh ni uber. Dini ngranang liaké berpikir. Daya seperti tanah seduur langit. Seperti karpet seduur plafon. Sing ada bani. Nih, wau ampun diberikan ugar-ugar, makanya raga yang orang Calonarang di Bali, gumi Bali ini kena unik. Gumi Bali itu antik. Nah, kalau madan Bali, BALI, baat abot liu isini, isini papat banten adat melangan idep. Nak Bali yang sing nganggon banten, suud magama Bali. Iraga di Bali yang sing ada banten, banten simbol kehidupan, bukan hanya bentuk daripada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, tetapi simbol kehidupan yang utuh dan menyeluruh. Nah, kali iraga nganggon semat, oh. Nganggon semat tuh. Sing staples. Semat. Pangnya iraga terhindar dari penyakit. Jiing simbol gesing, gesing ané madan caling-caling tuh betenget iraga di Bali. Mangkana cara jani nak liu tuh. Tenda manggo jebol tenda deh. Tepén tenda waduh. Yén pidan jiing. Jani liu nak Calonarang bangké Jumat jani 100 bangkéné. Bangké asam manis, rica-rica, sambal matah, saos tiram. Oh, makadu kan liaké kanti bingung milihin. Tapi yén seken iraga nyalon-nyalonarang kéné, Bu. Yén saja ada liak bani jani teka mainé, bebuung liaké ke salon, monotan asli. Iraga gé majalan itu tenget, muli di parkir tenget kanggiang, Pak, gitu. Jalan adéng-adéng, cara ngintip liak seken. Ngalih pang sing mesrot gedabuak. Betul-betul belig nih. Yén ada liak nama das dadi bojog, bu mesrot nas nih. Tapi seken niki, nah, kalau yang orang Calonarang di belakang penyanggra luar biasa, semetoné cara resepsi dia niki. Si méja bundar. Makan, kan jalan. Belakang deloné pemanggangan. Mangan jelema no. Tapi niki deloné mangku, kéné pemanggangan. Ikan bakar sih, ampun pemanggangan ikan bakar jelema no. Makanya di Bali yang raosang iraga idup, amongkén dosané jeg tongosé patuh. Dadi maling koné matunjel, mageseng, makremasi, munggah di rong telu. Mangku masih ditu. Yén mangku rong telu beduran, maling rong telu bedenan, bisa mapilih-pilih atmané mitis. Tetep ditu tongosné. Unik nih di Bali tuh. Makanya panak tiangé ajak ke Bali, ajak mabakti di pura, pegenep petakon. Ke di Pura Dalem petakon, "Pak, Pura Dalem kok ada patung rangda, Pak?" Pang serem. Nggak boleh Doraemon, Pak. Kan punya kantong ajaib, Pak. Masa taruh di Bali rangda saja? Misi nyonyok itu. Kalau Doraemon kan isi kantong ajaib, minta apa saja diperlukan. Genep takonan cai kagét. Mula kéto tuh. Oh, makanya pidan iraga di Bali tenget-tenget, bedogol-bedogol di pura tenget-tenget. Patung rangda. Maling berpikir masuk. Aéng tuh, apa lu cimai? Amah kan nasinya. Jani ke medah tualén di pura. Sadeka maling ija, Pak, maling durus, durus. Lah, kadang hilang bisa. Nah, iya gitu, nyak masih asalnya gitu. Nah, itu Bali, banten, adat iraga ngelah nyama, iraga ngelah braya, iraga ngelah misan mindon. Inilah menjadi cikal bakal munculnya Desa Pakraman Makala Madan Pakramaan, kerama, rerama, rerama berkumpul menjadi satu membuat sebuah ikatan untuk membangun Bali yang begitu mahal. Harus dijaga. Doa ada Baliné di olas iki. Eh, lelanguan, sapa ja gaé to. Bejak macaru cenik misi topéng. Modalin di tugu misi sekaa santi. Biar sing bisa magending nutug, kopi maan, jaja maan. Baju maan. Sekaa santi to. Yang memang lah sekaa santi to. Sekaa santi Panca Pandawa dan ajak lima gén magending. Sisané bangka. Magending kéngkén ja truk ngaba bias menék di kremasi né. Sané mangkin makita ngetep kabel corong. Yang magending bero keras gitu. Tengah peteng jam 3 nu. Yén nyak luung nak ngorang santi, santi to damé. Carané ngalih damé kutang, ané jelék-jelék duduk, ané luung-luung. Contoh, sandal sanglir, kutang, duduk sandal karfil. Kalau nggak duduk luung ya. Yén begitu bubar bina belum bubar sekaa santiné. Kemudian nak ngelah yang sekaa santi nak milih ngalih gending, yén boy nyak ada nyak bin ngayah di daerah ongos-ongos di Denpasar, wah penyanggrané lah. Makapar, jaja kan, aku ban cuma gunung Batu Kau jajané. Ida Teguh pangayah kéné wédang, Pak. Jaja, Pak. Rokoné, Pak. Cek genep, man. Asal bu purwakaning jemak jam kenta. Purwakaning, jaja, Pak. Kopi, Pak. Rokok, Pak. Apa sing man makal duweg-duweg lah dadi perkesanti. Ini cerdas raga di Bali, generasi Bali harus generasi cerdas. Makanya pang sing cara yén tiang nyatuang nak keluarga dengan keluarga pedidi satuang. Kurenan tiangé perlente, panak tiangé beler. Kurenan tiangé nak lén to. Odalan hari Rabu, hari Sabtu payas. Sanggulné nyejer ketelun. Mangin céléng masanggul. Sudah ke banda tepung itu. Céléng bisa mah. Berpikir ngamah céléng itu. Nepukin kurenan tiangé, cek aingan kén céléng. Kurenan tiangé mokoh. Payas masanggul magugulung ini. Persis cara barong bangkung. Ini céléngé bingung, memendet di pura, ih, memendet kini. Wah. Cara Nyi Roro Kidul. Kadang-kadang pakaiannya tuh ngayab kini, ngayab ngaba HP metiktokan. Guys, guys, kita lagi memendak, guys. Soleh-soleh tiang ngelah nyamuk ngiring betara melancaran ke segara nih. Kal melasti tuh di tengah barongé misi siaran langsung. Si dapel barong nih. Biasanya di betara barong anak ini memargi ngisi besik, ngisi ning ngisi apa? Iya, aku uli coh adi melenan betara ini cecer kue kasarnya tebesik ngisi tuh ning ngisi apa besik. Kita lagi ngiring itu betara melasti. Ini barong ini. Makanya kadang-kadang tuh ané campah tenget-tenget, de masih ané tenget campah dini, lagu harus bisa ngisi taksu Bali. Yén ané campah bakal tengetang, sok kira-kira. Liu nak gitu. Sudah mau mangkin beda. Yang jujur niki bukan politik tapi nyata niki. Wih, sedang di medsos baru buka Ganjar, Ganjar, Ganjar. Tim Ganjar, tiang alih aja. Tim Pak Ganjar. Ikut Ganjar bisa nggak? Wah, papan tiangé mangku buling pidan maganjaran kagak dong. Mara jani ngomongan Ganjar, pidan maganjaran tuh uli pidan, perkara medal maganjaran tuh Ganjar ternyata uli pidan Ganjar tuh mula tuh. Tapi mangkin astungkara, dané semeton titiang sareng sami titiang kaya mriki ngajak nyamuk kanti jam 6 semengan. Yén wénten liak déréng rauh. Nikain rauh biji bos jam 4. Ajak tiang mabersih. Ini aja ngulung karpet ini. Ini mulai nyamui tompel aja lah, pel. Rusak. Ring segegong. Terus, nggih. Hah? Bukan gamelan angklung nih. Hidup-hidup gamelan angklung. Loncat. Sedih cang ningeh gigel. Hei, hei. No, no, no. Eh, bojog. Hebat. Énten paket termurah. Ya, untuk ci gratis. Ini cang buat ada mah, ini bapak cang beda. Maksudnya ini termurah mungkin udah. Ini termurah, nah, mungkin cang di gini gitu. Nah, masalah nganyut ya, Jumat buka dia anyudang. Udah pura cangnya anyudang ya. Rajin ngomong, ija ci ngomong nih. Nyén kadén ci manampé nak dini, kadén ci ngawang-ngawang, né wikan-wikan né, dané jero mangku ké karuan liu né. Dini ci ngomong kangin makaung né, dén tutur pelajian pasti ngomong né. Dija né gumi Denpasar né, coy. Ané orang Klungkung ya. Bener kalau nawa ci Denpasar né, nyén né tutur ci mangku liu né, nah wikan-wikan, cuma ci dén tutur é. Wéh, hu. Di gumi dini mulu gumi soleh-soleh. Eh, soleh. Ini daun né sedang bangun gumi ya. Apa? Guyangan. Iya. Ini sih mah juara satu. Tadi gitu. Selalu kedua. Tahu. Ih, sugro di tiang. Ida. Ya, sugro. Iki jaga metatah, Ida. Eh, barang hijau dong aku. Ampura dong, eh, nawang. Tatah wénten program ngetep bungut gratis. Dia bungut ketep ki. Nah, metatah ada gigi ketep ya, nah, ada potong gigi. Né welenga. Ada apa lagi nih? Di anggone metatah potong gigi. Eh, potong gigi diundang itu jelas misalkan. Mari saya undang bebak untuk potong gigi. Potong gigi. Potong gigi. Oh, patuh jak masangih. Patuh lah. Oh, masangih jak potong gigi patuh. Patuh jelema sedema apa, jelema belum. Nak nyangih tu apa? Nyangih tu bang mangan. Oh, motong pang. Ngetop bawa. Oh, patuh tu. Ling. Makanya bunguté getep pang bedi kanya tua giginé sangih pang nyak manganan apa satuang pang nyak ugut. Iraga di Bali getep koné calingé. Sing puntul bunguté to. Kena sing ya. Sangih pang nyak mangan boleh dipotong tapi ditajamkan. Rangda tu bisa aéng kenapa? Aéng apa rangda masangih? Aéng apa rangda potong gigi? Ada di resepsi potong gigi rangda saya dan barong saya. Eh, jangan menakon gigi ini. Ayo rangda udah aéng kenapa? Karena caling. Caling belih. Rangda udah aéng karena ngang sekarang ngap bikin cing aéng. Mecaling. Sekarang gitu. Cingep kan aéng. Dejek anti ngang cingep kan aéng. Gitu pengaruh gigi maka cakup-cakup balang, lung titi, lung pengancan tuh. Gini anak-anak ya dia ji. Ini orang anak-anaknya. Gini anak-anak ada bahan aja tuh kayak. Ayo ke balang, lung titi, lung pengancan tuh. Ini siapa jalan? Cang abo, cang abo, cang abo. Cang sing abo, cang sing abo. Ini kan kalau di Bali itu nak liu salah kaprah, masangih patuang ke potong gigi. Ah, betul sih. Adan ke pemasangih. Sangih tu? Nyangih pang nyak mangan waluya kali tatit kembang. Oh gitu? Pang nyak mangan makanya liu bungut ragané sing ngugut apa satuang di bumi ini sing ngugut karena iraga magetep caling. Dini cing ada tutur. Nyén édéng ci tutur, nek ada ci, ya mula ci tutur édéng ngetés agama, dah nak dini tutur, cang lawan. Ngomong tenang, kamu lan. Mumpung bumi Denpasar, cang dia aja. Ci dabar Denpasar ketemu, édéng saktian dia. Sama dia tanah, seduh langit, bumleh. Buak dia, ditu kasih seru. Yo, nali apa main ya, cang jadi dini. Ci cang mah tuh. Sing mungkin ya, Ramaci. Ini. Sereman ci jeneng nyali ya. Mangan giginé, mangan. Eh, saut-saut dong, boy, saut-saut dong. So bedéng tanah. So duur langit. Jenglosang penukuran betul. Ini rasa penukuran orang. Tadi apa sih, ya? Saya ya. Nah, kalau gitu. Dadong cang, dadong cang kan bisa ngeliat gitu. Tadi siapa lagi main? Wah, sing ten ya teka yang nonton arang. Tadi gitu? Neng undang-undang munyi kan. Maksudnya kan? Dadong cang bongol. Kecuali kodol kan. Teka ya. Bukannya kan kak cang nu hidup tuh mang ngeliat. Bukmen kan? Bukan Calonarang beten. Oh, ini kan ini nih. Pura Dalem. Oh? Kak cang teka. Pura Calonarang di Pura Dalem mangku. Teka. Jam kuda pengundangan jam 11. Jam 10 gua nyetil di mah. Oh, iya. Sabuk, mekopel. Bener, akang lihat nang belum hitung belum? Jam tengah 12 nguling ya. Tadi nguling? Kena tilang di menguling. Ini bisa kena tilang? Nah, ternyata pekak cang lekas tadi enmek sing samsat belum kita. Tanggalnya pelajin majin. Apa umur jadi ini? Nah, Calonarang itu awak itu ngomong nelir kan. Biar pun ngomong Calonarang ngomong tentang hal-hal yang bersifat mistis. Tuh omongan. Oh, Calonarang bersifat mistis. Ngomong sing ada guna nih, len-len ngomong ci sebang duak ke ci tadi. Ci duak. Ih, cang duak kalau cang sing orang, biar cang duak. Dia saja orang. Iya. Dia duak sing dia itu, padahal cang duak. Iya, sing dia orang ci. Iya, nawang ci duak. Ih, cang. Ané nawang ci duak bes sing orang ci nyén nawang. Iya. Yi, yi. Dua ke apa nawang ci belancang? Nah, coba ci metakon. Engkén. Apa takonan ci? Ih? Cang jawab. Ya, sok ci cine, kene nah. Cang lempar pertanyaan, ci jawab, ya, ci lempar pertanyaan, cang. Nah, ci jawab. Lempar. Nah, nah. Coba, takon ci, takon ya, cang, ya, cang. Cang takon ya, ci, ci jawab. Ya, ci takon ya, cang, ci jawab. Nah. Ini cang yang jawab. Ci yang takon ya, cang, cang jawab. Apa takonan ci? Ané paling suka. Di kéné-kéné, engké ja cara maman ci batu kerikil ge sa. Cang takon ya, ci. Pas yang pocol pules bental. Wih, wayah. Nih, dadong cang dagang tau. Cang takon nih, ci. Ngudiang di setiap Calonarang misi gedang renteng. Iya. Ngudiang di setiap Calonarang misi gedang renteng. Kamu nanya. Tuh, dia menang bungut, ci, oh. Ngudiang si gedang biasa, anggo dadi gedang renteng, anggo. Wah, ini masalah tuh, ini masang takoné. Jadi yang gedang renteng, maksudnya yén gedang biasa, maksudnya pedagang rujak ya. Makanya gedang renteng aku. Jelema sing sebenarnya tu. Nawak ampura gitu nih. Da ci jelema sing nawang apa tu mau pelajaran bagi ngomong malu. Kenapa di Calonarang misi gedang renteng apa gedang? Gedang renteng. Cucun gedang ya. Oh. Gedang renteng bunganya biasa ngelenteng gitu. Gedang renteng. Kenapa udah gedang renteng oh? Karena gedang renteng pinaka simbol tulang-tulang irakna mangali. Ane mendik di tengah setra. Kemudian gedang renteng. Eh, pidan ci tiang nepuh Ratna Mangali matanem. Yugane kan manumpuh ya. Masa? Bu Ratna, Bu Ratna, mangali, mangali gitu. Oh, sing dawai iki. Anggal ketatuan yang madan Tanu Pramana. Wis, uli ja. Ija munguh ring Tanu Pramana gedang renteng. Apa mawine gedang renteng anggon di sebiak Calonarang? Ngudiang gedang renteng anggona dani panglekasan. Ngudiang gedang renteng sing baan mentik di tanah tawang iki. Ngudiang. Ngudiang sing baan mentik di umah-umahe kenapa? Kenapa? Ni perlu raga matakon yen bisa ngawang itu. Raga tuh bisa ngawang. Nah, mungkin sejarahnya gedang renteng niki. Mohon diberikan kakek guru penjelasan. Kakek guru. Iya, kan. Jo, banci moto gedean bungut itu nyedot bungut sih punya. Apa gani nak melukat nak kerauhan ragane ke belakang langsung sang. Mas, sadar. Aduh. Oh, benci kuliah di kentro, eh. Cak dia tepone nyadar kerauh gitu. Bungkung dia bangun ngeletuk. Sadar, sadar. Anu, buang kerauhan. Busan, busan di belakang ada kerauhan. Ibu, ibu, cang. Ibu repot kayak kakek. Bapak ada, bapak ada, bapak, bapak saya. Nggak mau ini, ibu. Mimi nyonyok, mimi nyonyok. Ci mula jelema. Yen dadi cang mula titi sing kawah, ci mula. Titi sing kawah. Bonyo titi sing kawah, asal numitis ke mercapada, ulian kering kawah, nyidang numitis, yen bu amur. Ini jeneng kering kawah, dah awak baca ngomong. Nem, nem, nem. Sing ada mangke jeneng neraka, iki jeneng swarga, tawang iki. Nggih. Sineng, nawang jeneng neraka? Sing. Oh, jeneng neraka? Eh, mesebeng teng moto ja Betara, ci. Betara raga sing nang nebo tu somo apa cing jelema? Oh, Betara, Betara. Dija sing nang nebo Betara? Jangan takon sekan, sing nang nebo Betara. Sing. Sudah di mangku jolas. Ih, maksudnya udah, iya, cing, kan? Cak. Ih, kanti umur mone cina di mangku, sing nang nebo Betara, sudah di mangku. Ni cing nang nebo Betara? Sai. Dija. Busani pura pusat, cai. Sing ada sing nang nebo Betara, ada somo. Di pura dalem siapa medal tu? Ih, medal gini sing ada. Juga benda sadar ngisi. Benda sadar orang ada, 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 sing sami terus melingah niki satu kan. Itu, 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 itu. Oh. Oh, Dun. Oh. Dun itu. Bu, bu, itu, bu, bu, bu. Iki kok Pak Betara. Iraga di Bali itu, Pak, bakat menyamakan antara konsep Tuhan dengan Betara. Makanya ada konsep personal God and impersonal God yang terwujud dan tidak terwujud. Eh, ini bukan kucit. Yang kucit butuan, nah, nepuk ni kucit mau butuh ni. Eh, nyén sing ngorahin pesu? Yes. Nyén sing ngorahin pesu? Sing orang anu dikasih semara God, semara God. Personal God and impersonal God. Semua itu impossible. Jadi impossible orangnya? Karena personal kan impossible. Apa? Orangnya. Personal God and impersonal God. Tuhan yang mampu diwujudkan dan Tuhan yang tidak terwujud. Ini dah. Nah, ngomong Betara nih. Di sini tidak mungkin ada Tuhan. Kenapa? Karena belusan. Oh, iya. Kalau sudah ada matahari, dia Tuhan. Tuhan, ya. Ini betul, Dani, ya. Nah, nah, nah. Nah, duduk, nah. Mana? Sini, Jo. Luas nih. Nyén paling liu nawang Tuhan. Nyén. Nyén. Pegawai laundry. Kalau itu apa ini? Sudah masuk sini. Eh, Tuhan ja seprei, Tuhan ja seprei. Laundry. Kurenan cang di laundry, makanya liu nepuk Tuhan. Kurenan cang sakti, lagi sing sakti. Sakti, ya? Iya, poh di duren. Wah, sakit tadi. Odalan di Pura Puseh. Kan ngajak ya? Sing, beliang cang poné mak ponan apa angon durian ini. Coba, Cang. Udah, Cang, eh. Biu deh, pisang goreng. Eh, Engkén. Ada kena sing ngomong, pesu. Aja apa, sing? Impersonal God apa? Impersonal God. Diwujudkan apa dia diwujudkan? Kenapa pisang goreng itu diwujudkan? Karena pisang namanya personal God doh. Sing personal, aja liu makan. Berarti everybody godoh ada. Oh, iya, kena dan betul. Tuh, kucit. Nah, kita, ayo, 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 ayo. Gelam cinya, gelam cinya. Ayo, ayo, ayo. Gelam ci, baru gelam. Ada gelam ya? Udah sih gigal bisa. Jangan nengokin di belakang. Engkén. Ibu, orang ibu sibuk. Engkén. Bang, nanti melengah gini. Nah, engkén, nah. Wih, lucu orang gitu. Engkén. Ini, gelar ada pesan. Engkén. Gelar ada pesan kan? Engkén. Ini jalan apa namanya? Jalan Sukumaria. Sini, ini, ini. Nih, Jalan Raya. Nanti. Sing, sing, sing. Pasar Agung, pasar. Sing, jalan apa dah? Jalan aspal. Oh, jalan aspal, jalan. Eh, punya lu hidup-hidup, eh. Cuman ci ngomong masih. Di selatan, pi, ci sing ngerti. Mesti orang jalan apa nih? Mesti menakon jalan apa? Aspal. Di sana macam-macam. Sebutkan macam-macam jalan. Jalan aspal, jalan paping, jalan batu sikat, ya, jalan apa batu sikat? Jalan hot mix. Hot mix, gitu, tuh. Ini tenget. Ini tenget maksudnya. Jurang cie. Ini daun. Asan. Saya pesan aja, anu, Bu, mangku. Kain ya mangku. Ngap jam kuda ke Tengah Saudara. Jam 9 mangku, yang ke buduk, ke gereja, bos. Liwat daunnya hati-hati. Ini saya Google lu di ini, ngap. Di ceglongan juga tenget gitu. Ceglongan tenget. Ingetang ngebel. Dia sih nelpon mangku. Orang ngebel, ingetang ngebel. Eh, pojok ireng. Maksudnya ngebel. Sing nelpon. Mungkin ya? Cing lah motor. Tit, tit. Kau ngebel, pojok. Eh, pojok, tit, tit, tit. Sing idang, tit, tit, ini. Sing idang. Cang menggandeng. Lengah, berarti bopok. Sing tengah, nah, udah ini, jajan, ini baru ditembus jalan. Ya, Antasura, Antasura. Sing, sing. Antasura. Sing, jalan ini. Jaya Bangus. Sing. Jalan apa namanya? Jalan Ceglong. Ah, jalan Ceglong. Kamera tengah dah. Ngapa tuh kalau kacau? Oh. Eh, lama pasang-pasang tuh. Kebit, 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 kebit. Langsung keluar. Keluar. Iya. Ulung langsung tuh. Itu ternyata jalannya Ceglong. Bener ya, iya, langsung. Bangun ya di dia nih. Bener masalah nih, iya. Ada sih masalah sebenarnya. Kan ngomong udah pesu. Ini sing cingin rumah udah yang sadar kok. Nah, ini aneh. Ngigal apa, Ji? Benar apa dikira ngigal, Bang? Ini kan ngigal di oyong gitu udah. Benar, Ji. Ngigal di ngigal apa, apa bersiap? Dua gambar cangklong ngono. Jadi orang ki siap. Ya, awas nih lihat cangklong. Kenapa siap orang ki? Macam meleceh. Penabuh meleceh kan, Ji? Penabuh bodoh heboh. Hah? Penabuh bodoh heboh. Ini adalah Ini bos cang bidan penabuh tukang entut khusus tuh. Iya. Tukang suling asal boya aja cang keserangan. Cilik don. Ya madan I Wayan Godoh Emon. Ya, jadi macam-macam. Kenapa akan membuang sesuatu? Karena ada sesuatu di dalamnya yang Sing nanti sebang saya bilang, pas, pas, timbang, yang ndot dia tak sebang ya. Ini aja ya. Saya sebang cara cie, ndot jelek dulu. Jelek. Makan utang nih. Eh, yo, yo. Makannya dom-dom, Bang Tawang. Dah, sing lah lagi mau kene. Hei, kalau pagi. Nah. Penabuh sing dia gelem tapi ngaji. Was. Jelas. Itu mas tegak. Oh, itu lah. Gua matatu. Apa? Gua suruh matatu. Apa? Was ada. Segelam-gelam orang sih. Cuma jangan. Banyak sekarang ada apa ya? Aduh. Aduh, segelam-gelam. Was ada. Suruh matatu. Sing, cuma jangan nak berangkat. Enggak. Jelas, jelas. Teh luas. Sing luas teh, lingah bahasa Indonesiané luas. Kenapa lingah teh luas? Luas. Coba, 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 coba. Pak. Coba. Ngono itu, Pak. Sing luas modelé. Wah! Ini, kode, kode, kode. Lah, munyin kali. Yo, lemah. Woi, ah, kenapa sampai berteriak? Kenapa? Karena suaranya lantang. Ih, ini pidan setonén ada kremasi ini dong, Haji. Itu nak kremasi dan itu bedaan. Ih. Nganggo nemeron, nganggo clear. Keramas ada itu. Keramas itu sakit. Icen. Ini di jembatan setonén ada kremasi. Di jembatan apa dua jembatan seseru kecil. Icen pada jembatan, mana Icen jembatan? Sing lima nih tuh jembatan itu. Nih yang mau jematan milik motor, tubrung nah. Ini mara sing was-was. Nih, koné jembatan, di sana jembatan kita. Jangan, ini jembatan. Mana? Oh, coba. Siapa namanya? Sengap. Oh, kan jembatan. Untuk bertanya maksudnya. Tangan juga jembatan. Ini adanya. Nggak ada. Oh, benar berarti kesasar manja. Ya, Atman kesasar lagi. Atmanku masih di sini, Mas. Ya kan cila nyamoni metukar kan itu. Orang nak di sing metukar, sing. Ini nyaman cuma tukar, no? Sing, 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 sing. Metukar. Ini kan ini baru terbakar, hilang. Ngapain metukar sing? Iya. Mesti lu tongos. Kesangat. Nih, jalan lagi. Nah, nah, nah. Igal. Coba, Igal. Bo. Nah, coba, Ben. Bo. Nah, nah, nah. Igal, nah. Nah. Nah, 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 nih. Nah, coba. Bo. Nah, coba. Kan gua orang, Bo. Nah. Kan Igal. Nah, nah. Igal. Nah. Cerewet, ci, cerewet. Nih. Ci ini cerewet, ci sing igal-igal. Oh, coba, Igal. Bo. Nah, coba. Nah. Cerewet. Ah, ibu-ibunya, ci, kerauhan tawa ibu mati. Apa ada nanti akan kurang kerauhan? Oh, mau di. Soleh-soleh saya dapat anak. Mana aja tidak ada mesti kita, orang. Nah, kerauhan apa sih, rawan ngomong ada lagi. Kerauhan, kan? Itu nang enak ada orang ibu, ada orang, aduh. Itu nang enak. Ada ledo. Ada sing jekat ada mata. Pusing. Jek, jek, jek. Aja, gimana, Mas? Nih, kalau mau. Nah, nah. Nih, di tiang nas, ring segegong Windu Kumara. Windu Kumara. Gegong. Ceko Maria, ada, ada. Gento. Apa ada? Apa ada? Apa ada? Eh? Dia bungut apa balik? Apa ada? Bebas. Godoh Embon. Godoh Embon. Awak si Jackie Chan. Jang ni ngentut nak yo. Dobel entut ni. Manggaransi. Jendot ramang sini. Borin. Lé ngomong. Sing masalah nu ganda cang jemput ya almarhum beli nanti milu menek di ambulan coba. Kok pengit pon nyen lagi ni. Entut. Aja. Eh, dia cuma kayak, saya. Eh, lu, jokir lain. Eh, itu murah, kan? Pasti ngalih ibu itu. Eh, di tiang nas ring segegong Sancita Karma Phala. Adan segegong Sancita Karma Phala. Tapi kayaknya orang apa ada nih? Gesang sami. Hah? Eh, segegong ring Dalem Sari. Iya, Mas, saja sing kembali. Ci bas ajum dini ge oyo manci moto becek ben kemo. Becek. Gelem nasi orang tahu anji. Nah, sing gelem, ada sing gelem anji. Nah, sing gelem sakit. Nah, sadar, eh. Yén sakit tuh aduh-aduh. Masih orang itu? Mun gelem tuh sing aduh-aduh. Masih cinggen. Yén sakit tuh aduh-aduh. Iki mana? Aduh. Sakit. Kayak jangan gitu. Wah. Nah, gong aku jadi angklung. Nih, tukang jegog gelih tuh. Sebentar-bentar. Ngedap-dapang sukir. Lan pedadaban sukir. Yet, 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 suling di. Hi. Ngentut tuh. Kadén kan gagak, nyet kadén kan suling di dia. Kéto sing apa? Kenapa kéto suling? Anu, lagi pesut, anu, pas raga langsung. Sing, ya, bagian daripada disebut dengan kreativitas. Apa? Kreativitas. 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 Bisa sih orang kreativitas yang Bisa aja. Bisa, bisa. Sing sebenarnya sih kéngkén cerita ketuk-ketuk tuh bocah sih. Harus sih orang teh urusan. Lamat sih baru teko. Lamat teko. Iya, malu. Baru, baru teh lihat udah keluar. Besik ngomong Betara, udah ngomong kuliah. Mana? Dia paling aing sen. Siapa omong sih? Om bener-bener omong jero mangku, kan tepuk bilane, tepuk omong. Apa beli mangkune omongan sih? Aduh, orang ngomong. Men, apa omongan sih? Jero mangku. Kemudian jero mangku omongan sih, ada masalah apa jero mangku jadi? Sing, Pak. Ada masalah apa? Bangun nih, tegak lah kau nih. Bangun, bangun. Tegak, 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 tegak. Ganggu kan, kan. Main aku, main aku, main aku. Itu, sini dong, masa main aku, main aku. Weh, ci kadén ci nang gedé, itu kan yang ci nang ngidang liwat. Oh, hanya Mas Sanal. Ini ayang, ini Mas Sanal. Kamu mengapa ngajak ayang ya? Itu ada muslim. Itu kan dia gedé. Biar lagu BH saya nyonyong lendeng. Tawang cai ke belakang, kenapa ke belakang? Tawang cai dong. Kenapa? Minta uang. Apa tuh? Pipis, pipis. Pipis kencah. Kencah, benar wajah senang, kan? Di jalan lihat. Lo deh. Oh, di ini, sekretariat, deh. Di sing sekretariat. Oh, di Pasar Agung, di Pasar Agung, Bengkol, di Bengkol tuh. Ada penginapan itu beli ya biasa saya. Ih, Bapak, Bapak, itu nih ngaji ya? Itu nih ngaji. Itu nih ngaji. Jaga dosa, dosa, dosa. Ingat, ingat. Apa ini nih? Kerja macam yang gede. Kuntilanak tuh. Kuntilanak. Oh, udah di mugannya macam itu. Iya, iya. Di kamar. Kalau senap juga sang jajan. Enggak, kenapa enggak? Minum nak melu obat. Senap, anti-mo minum. Lihat apa mau munyi kéto? Jangan ninggal kéto. Oh, berarti sepenan ya. Angah matanya. Dan cuma jin cicang kan enak gitu. Ketemu ini lagi. Ada cicing nih. Cicing gimana? Ini. Berarti kan tuh tawang kan. Iya. Kuntilanak, ubah aja cicing gitu. Udah, urusan kita sini ngaca. Nah, yang cara beda satuan dungdung kang sedap. Apa? Dungdung tangis sedang itu. Dungdung tangis. Sing namanya dungdung tangis, eh? Gitu budak ningang. Hilang. Hilang, hilang. Bumi cak itu. Mau tinggal cak, dadong cak. Dadong cak ini. Dadong cak kan belum mati. No, dong. Kak cak mati. Oh, kak cak mati. Ini kan sih, Cak. Kan uang dadong cak. Nya, nya, nya. Lu, lu, perawat. Nya, nya. Apa ada perawat kuping nih? Sudah kena. Tuh, nyuang dadong nih. Untuk sing seksi, udah ditepuk cak jumah nih. Dadongnya nyaluk lecing. Iya, ngebut. Senam. Milu senam apa orang nanding cegahan tuh, sumba-sumba orang. Sumba. Sumba tuh, isi lu senam sumba sih, mau kremasi dah si maluan. Ini, Pak. Dadong senam, malu, Kak. Cuma malu, ya. Jalan gini, peluk, lipat, lipat. Ada yang cang jitnya seksi. Iya, dah. Leggingnya lebih. Tidak betul. Ci, bener umur muda 80, ada cidok, Bang, Ci. Ketahuan, Ci. Ih? Oh? Sing artiné moto biar kéto, jén nak betua nak goyang meleker mati. Sing bisa ada ada. Iya. Mau prirat nah. Nak betua roras. Nah. Nekang panak ngurusang. Sajan. Mampu lé pidan. Sajan, kok dadi bengelah kupi, bengelah buyut. Sajan. Apa tau kan? Apa sing wangi? Yuk, yuk. Buyut. Yuk, yuk. Buyut, buyut. Sing wangi buyut. Kak, kupi. Kene, kene, buyut terus. Kene, kene, kene. Itu buyutan adané. Oke. Buyut tuh, Kak, kumpi, buyut. Labang muding. Labang muding. Kelap. Kelap. Lewaran. Lewaran. Keropak. Keropak. Kerepak. Kerepak. Tunggal garing. Apa biar liwat asal jam betul? Kita saya Widi. Nomor satuan J, Pak. Benar, ada bagian dari harus lagu nama. Kenapa kita? Satuan nih. Ragat kerohanian. Gila sih. Ragat. Ringin. Bete kau, bete kau. Eh, nyonyo mau beliang BH. Nyonyo mau beliang BH ini. Ini betul. Ini jago dulu nih. Cak kemelang glung dia. Cak dua ya sing. Eh, dijo pirian dua cak jangan. Nah, mula memang joh pirian itu memang raga dia sing sepaham. Ada sing sepaham orang ini. Eh, ci gambar kok biar kok, ci kok biar tanggung kok. Yang setia aja dulu, cing sing setia makanya gamelan. Ini sing setia aja orang ini. Mesti mula sing setia. Ijo lo tak sing setia aja ke belum aja nih nggak? Ih, sekarang sing setia. Eh, bukti ini barang-barang igal main bocah dulu ini. Nah, ini sing setia aja. Nih, tahun 2020 cang covid. 14 hari di rumah sakit. Iya, 2021, 10 hari di rumah sakit. Si kok sing milu covid. Nah, sing setia tuh. Setia tuh berarti. Ijo sing setia aja, Mbak. Bapan cang mati covid, bapan sokir mati covid, bapan ci kok sing mati. Eh, mau bangsat, woi. Jangan ngaco itu, ya. Apa sekalian ci belum nanang, Jan? Kita tidak bisa nanang, Jan. Udah nanang aja itu mati, ya. Lajian mati itu, mau, nah. Ci sing belum sing menghargai, ya, mau, ci. Coba mandi ini, ci, dulu, dia. Ini, kan. Ini urusan itu. Cekok, bohongnya, cekok. Nih, kemana itu? Nih, kemana? Kemana? Ibu! Bareng orang ibu langsung nyongkok. Sing tahan, loh. Hah? Sing tahan. Ya, ya, aku itu. Yang ini genap dah, kau nanya kija ya, sing. Nah, nah, orang. Tidak ada, tidak ada. Angkala tidak ngawang-ngawang, munyi bumi besing bener. Nah, bicara lagi, bos dingah, cik, karena madan, apa marga lido karena madan, empu berada. Metu wirah karena madan. Empu Bahula penyebabnya. Kikir lu aja. Iya, sih, dingah, cik. Inggih. Ida Empu Bahula nyak nganten jarat Mangali. Kéwala nganten pura-pura. Oh, kok nganten pura-pura? Ini maksudnya? Maling pusakane. Eh, nak tujuane nak mula beneh, yen sing jani anu mangeka daya nganten pura-pura sing bakat pusaka to, Haji. Berarti uli pidan be skenario pernikahan itu untuk menggabungkan atau membuat ekonomi politik mula uli pidan. Nah, mula pidan kalau anu pangbakan niscaya lingga kelawan niscaya lingga. Yen jani to kan sing bakat raga kalah dari madan hidup ini. Jani bo bakat to marah ya. Ini marah. Tante Walunata. Benar. Iya, nah, orang ada madan kesaktian aja, mah. Udah bangki, apa sebab akibat udah ada bumi gerubuk di orang. Ah, kalau benyah bumi lah, ya mau mati. Mati, tawang iya. Kalau gawat ke bantu bumi. Aja, itu sing ngerti, Ji. Yang kena ini yang mati-mati lah, Mas. Ada kita? Ini daun. Ini lah, nih. Lah, dunia lah. Ini nak kremasi. Kremasi, itu, siapa sing ngerti? Yang mati si sang, si Cia mau mulai, ben tengah. Sing kita maksudnya, mati ini, Bang, jalan mati, Bang, benar. Sing ulian anu mana? Anu lo, seksi sama celana aja. Seksi. Anu lo, anu lo, Anesti Anerangjana. Anu lo, seksi sama celana aja. Anu lo, Anesti Anerangjana. Pengliaan lo, eh. Pengliaan. Makanya kita banyak ini, makanya. Anu lo jadi itu, Leng, Leng. Paksa diri. Eh, kadén bo barong bangkung mesungé. Langah jauh, padahal mayo. Turun, turun, patut. Oh, ngawang padahal mayo. Ih, ngendong, ih. Oh, ini kalau ada jadi lawan ada baru dia. Apa? Cicak ngeremek bungut dia. Bang, sing lantang ada padan. Bang, kena gitu, wah. Lan jari. Yo antuh mangkana kadi soja sri sang. Enak, ayo, nulur madu. Wah, enak. Wah, ayo. Iya. Timpal cang ada gitu. Ayo, ayo. Genep beli ajak keluarga. Oke. Banyak gitu. Apa beli ya? Lembu ada. Hah? Hah? Ini ada kesempatan.